Danmarkimi nalulluinnakkakka aamma soorlu højskole kalaallit illuanni suligama. Mekanikeriunnaarlunga 75-iminngaanniit. Taava nipilersorneq aalluttorujussuuara. Nipilersornermik nuannarilluagalik Karl Lynge Qaqortumi angerlarsimaffianut pulaarlugu assigiinngitsunik eqqartuussipparput. Pattagiaasaanillu appisittarlugu. Isiginnaagassiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Alluitsormiu Karl Lynge nipilersornermik nuannarisaqarluarami nipilersortartorpassuit assigiinngitsut nipilersoqatigisinnaasarpai. Tamakku uani ilaatigut tikikkumaarpavut. Siullermillu imminut ima ilisaritippoq. Tassa Karl Lynge Saluumi benziniugaluartaa Wilhelm Lynge ernerivaannga. Ataata Alluitsormiuvoq. Tassa ittorput Pavia Lynge ajoqiuna Nuumminngaanniit nuunnikoq. Tassa qatanngutigiit qassiuppat, arfinillit, marluk angutitaat Aggu Lyngiugaluaq, Hans Litoftimi ajunaartoq. Tassa taanna angajulliuvoq, Qeqertarsuatsiaani taanna inunngorpoq. Taava ataataga nukarlersaavoq qatanngutigiinni. Qanga inunngorpit? 1942-mi. Alluitsumi, taava Alluitsumi alliartorpunga Qaqortumi nuunnissatta tungaanut. Meeraaffik nuannersorsuaq Alluitsup puiunaattarpoq. Eqqaasarpara pingaartumik Kalaallit Nunaanni qaleralinnik takugaangama eqqaanerpara qaleralivissuaq Alluitsup. Assut. Taava pisarsimallutik tikikkaangatta aalisartut tassa imaattussavarput. Sioraatsiaani pissuup tapaasariartorluta, nigguiariartorluta. Taavalu ukusartaqartarpugut aamma qalerallit amerserniassagatta. Qalerallit. Aatsaat tassa. Kaali, qatanngutseqarpit? Qatanngutseqarpunga. Nukappiaqqanik marlunnik siuleqarsimagaluarpunga. Tamarmik toqupput. Alliatik tamarmik toqusimapput. Uanga soorunami. Aleqa angajullersaraarput Greta. Suli ajunngilaq, 86-inik ukioqarpoq. Taava Frederik marluk taakku toqorarput. Taava arnat sisamat qatanngutigaakka. Suli marluk ajunngillat. Pulattakkut illallu toqunikuupput. Kaali, tassa Alluitsumi meeraanerit eqqaallatsiarpat. Taamanikkut Alluitsoq. Tassa 42-mi inunngorputit, 40-kkunni inuppassuupput. Isumaqarpunga 130 missaanniittut taamani Alluitsumi. Tassa imminut ilisarisimaqatigiipput ikioqatigiinneq aamma piniartortaqaqaat taavalu palasseqarfissuugami aamma taamanikkut. Alluitsup palasseqarfittut qitiugami. Taava apersortikkiat kangerlummi eqqaanilu tamarmik Alluitsuliartarput. Palasimut piareersariartortut apersortinnissaminnut. Tassa taamanikkullu ilikkakka tikittuni pingaarnersaannikuuvoq Ilias Nielseniugaluaq. Uani ukiup ataatsip nukarliuvoq. Tassa taanna tikikkami taamanikkut imaat. Tassami aasaqisoq. Taava umiatsiaaqqamik aalisariartaratta. Mæslingi naligisoraara taamaannguatsiaat ila. Soorlu taamanikkut mæslingeqatorsuaq uangalu mæslingernanga. Taava Qaqortumi aatsaat feriarluta tikikkatta. Qaqortumi Mislinngilerpunga nuanniitsorujussuarmik atornikuuara. Tassa oqartarpoq taamanikkut mislingernerup nalaani, uanga aalisariaqattaarlunga Alluitsuarmiut Ilialu aalisakkanik saarullinnik nerisassaqartikkigut. Taavalu utoqqaat aamma kanajorniuttarlugit utoqqartagut. Taava tassa Alluitsoq aamma qimattariaqarsimassavit inuusuttunngoravit. Qanga qimappit? Efterskolemut Kassagami qimappara. Efterskolemut pivugut 58-imi. Ikinngutigalu Alluitsumi Paulus Simonsen. Taavalu Illora Stock-Lang imaattorpugut. Efterskolemut atuaqataalerpugut. Taava naammassigatta ukiut marluk qaangiuttut realskolemut ingerlavagut. Realskoliartitaavugut. Narsarmiut imaattoq Rahab Laangu. Taavalu Kirsten Lund Storch uanga. Taavalu David Benjaminsen efterskoleqartoq Narsarmiut aamma. Nuuliarpugut ukiussamlu realskolerpugut. Uanga qatsutivillugu atuarneq taamanikkut, sunaana taama qasunartigisoq, efterskole ukiut marluk realskole ukiussammat. Eqqarsarpunga allaffimmiornianngilluinnarpunga naamerluunniit. Naammassigatta oqarpunga uanga atuarfimmi issiaqqissanngilanga. Taava isummerpunga tassa nuannaartoriartarakku aamma biilerisut. Tassa mekanikkiamik ilinniartuunngorpunga. Taava ukiut marluk qaangiummata 65-imi maaniiriarlunga Danmarkimi mekanikkiatut atuarnera ingerlavoq. Tassa atuarnera, sulinera ingerlakkiartorpoq, nanngikkiartorpoq. Taavalu 68-imi naammassillugu. Taava tassa Danmarkimi ilinniarputit. Taava Kalaallit Nunaanni uterputit. Kalaallit Nunaanni uterpunga 68-imi naammassigama. Taava 70-imi Danmarkiliaqqippunga. Taamanikkut imaattumi outsourcet værksted, værkstederujussuarmi angutit firsiuvugut. Illuatungaani Dortsit Amerikamiut biilii, Dodge, Bentley tamakkua, kunngip biilii, kun et, tassa aamma tassunga servicetsikkiartortarpoq. Taava dronningip Bentley. Taava servicernermi peqataagama. Taakkua dronningip Bentley imaattoq. Utoqqatseeratigit, kujataamiuttoorlugu. Haraldskov Motorvejikkut. Pingasunik affyringeraanni. Manngerneq tullia taavalu aqinneq. Motorigaluunniit tusaanngilarsiorsilaannguaq taamaallaat kisimi. Nuann. Taava kunngip biilersuit taakkua ima suli ingerlasut kroni et imaat. Taamanikkut aamma atortarlaat tarrarsorfigisarput. Nuiarissartarlaat. Taakkorsuit takugaangakkit ippassaanikkummi aamma kunnginngortitsiummata aamma imaattorput. Ilaapput. Motoriluatit Rolls Royce makkua aamma timmiartut aamma tassa motorisarpaat tamakkua Rolls Roycersuit. Suu. Taava tassa Danmarkimiippunga akuerpagaalussuit tassa. 75-imi nuuppunga Holstebrommut. Tassunga nuunnginninni imaattoq. Østerbromi biileriffimmi mikinerusumik autoriseret folkevognsværksted. Tassunga pigama. Taava ilimaginngilluinnakkanni driftlederit ornillugit aperivaannga biileriffimmi naalagaaffigisinnaaginnarsunga. Nalornigaluarlunga akueriinnallarakku. Tassa ukiup aappaaqqaarluta missaa tassani naalagaavunga. Angutit katilluta 20-ingajavugut. Aamma eqqumiileqartaqaaq. Taamanikkut qallunaat. Ila marlunnik borgmestereqarama qilernuusulersoq kitsillerlu tamattami taamaaqqusaagatta. Taava qallunaat isornuk oqassapput, vagtfører, naalagarsuaq oqaloqatigerusukkaluarpoq. Taava ila kalaaliusunga paasillunga soorlu tupalik qallunaat ilaquttarpaat. Ilaqutariit. Taava paasisarpara kisianni ukua imaattoq. Suleqatikka aamma imaattunik. Iluarsiartitsiartortunut tigussartut taakkua oqartarput aamma tuatsiartarpakka ajunngilaq. Ima paasisimasaqarfigigamiuk ajunngilaq. Han har jo forstand på det. Qallunaat taanna oqartarput. Så, taamaattumik ikinngutitaartarpunga. Aamma skuespiller arlaat folkevogn imaattortariaqarpoq. Ikinngutit imaat takkuttarput inussiarnerlutik. Nuannertaqaaq, nuannersorujussuuvoq. Aamma ataqatigiilluartut suleqatigiit aamma nuanneqaaq. Karl Lynge inuusukkallarami aallariallaqqinneqqusaanermik unammisartutut Qallunaat Nunaanni maanilu Kujataani ingerlanneqartartoq sunngiffimminni aallutarisarsimavaa. Tamanna pillugu ima eqqartuivoq. Taava unammisartiginninni Aamma makkua aana soorlu Jyllandimi mesterskaberatta 1988-imi nummer 2-gama. Jyske mesterskaber. Taava aana Region Grønland. Aamma ajugaagama 1992-iugunarpoq. Taava ukua assigiinngitsut aamma pinnatta aamma Herning Jagtcenterimi aamma aana holdinut revanche, DM revanchemik ajugaagatta. Taava Kalaallit Nunaanni Sydgrønlands imaattoqartoq mesterskabeqartaratta aamma. Uaniippoq aamma præmiarparujorujussuuvoq uaniippoq. Maaniittut ilaat tunniussuunikuuakka. Danmarkimiikallaravit. Ukiut qassit Danmarkimiikkavit? Ukiut 23, 22, 23 Danmarkimiippunga. Kisianni aamma Kalaallit Nunaanninngaanneerput makkua ilaa. Soorlu aajuna regionens første præmie 92-inngaanneersoq. Taava GM, Kalaallit Nunaanni GM-ertarnini aana første præmie aamma jagtskydning. Dansequsisorsuinngilaq kisianni ilaaffigisarput aamma makkua Sydgrønlands mesterskabimi aamma. Aamma aana maani seqqortaartarfik imaattoq. Unammersuarmi aamma ajugaagama aana pissarsiara. Klasserparujussuit sunallu qamaniipput aamma inisseqartinngilakka tamaasa. Taamanikkut amerlasarpisi? Ilaanni amerlasaqaanga Narsarsuarmi aamma aalluttuugamikku qallunaat taamatut unammerulaarneq. Uangaana Danmarkimi aallartikkiga jagttegnertaarama Danmarkimi. Taava nunaminerni pisisarlunga aallaaniarfissannik. Soorlu nunamineq annertoorujussuanngitsoq 5-6 tusind tilerlugu pisariarlugu taanna nammineq aallaaniarfigisarlugu. Taava aamma soorlu aajuna Jyllandimi unammersuartut 88-imi aajuna nummer 2-gama. Taamanikkut ullulullunga. Ullulorralluta qassiinnarnik 100-nik seqqoratta 93 eqqorunarpakka. Kisianni aamma imaattumik Havndalimi Randers eqqaani imaattornikuuvunga. 99 ud af 100 eqqornikuuakka qallunaat landsholdertarisaanni. Rekordiliillutit? Grønlændervand. Aamma Fredericia-mi arlariarlunga ajugaasarpunga. Imaattoq. Svenski, norski, Østrigimiut, tyskillu ilaarrattut. Præmierparujorujussuarnik. Ataasivaraakas uniersimavat? Nå, imaattumik. Fredericia-mi 98 marlullu eqqoratsigit, marluk uniorlugit. Taava omskydning uanga 24-raarpunga, aappaa 22-raartoq. Tassa taamatut ullugissaariarlunga eqqorluartarpakka. Kaali, nipilersortartuuneq tikeriaritsigit. Qanga nipilersortalerpit? Tassa ataataa organistiugami. Ataata aallukkamiuk assut. Nuutinik aallutaliugami. Taava imaattoq, immaqa maani uanga immaqa realskolemiinnermi nalaani Danmarkiliartarpoq kursuseriarluni imaattoq. Makkua pattagiarsuarnik iluarsaasinik ilanngullugu saniatigut organistimik kursusiutigaluni. Ila ataatama pissarsiaqarnikuugaanga. Taava pattagiarput tassaniinneq peernavianngilaq isiginnaasavara sunaakku patiffiup atorai. Taava aperisarpara ilaannikkut una qanoruna patiffiup takulaassagiga. Aamma aavaa aamma Johan Kleist. Tassa aamma maanga nuukkatta orkestereqarami. Qaa INP Qaqortumi erinarsortartut nipilersortartut peqatigiit. Taava aavaa aqutariamigit. Taava Qeqertarfimmi ima Nuannaartitsisarami. Qanormi nipilersuutit allat aamma atorsinnaasarpigit? Tassa guitar, siullermik guitarertaraluarpunga. Makkua becifring nutaat Morleyikkut suna assigiinngitsorpassuit, timeakkord nalugallaratsigit. Atortaqaarput, atortaqaakka, aamma saxofoneqarnikuuvunga Beatsinuup saxofonersuaq marluk kusanartumik atortaraluarpakka. Københavnimi imaattoq. Aallalerlunga sumut pinerpoq. Tunillarakku. Taamanikkut qassit nasitiua 1966-imi ila soorlu ila 600 oqarparujorujussuaq. Taamanikkut. Taamani tikikkatta 65-imi assersuutigiinnarlugu aamma suna taama akikingaarami ilaa. Eqqaamavara kalaaliminartuutigisaratsigu saanikut. Saanikorsuit. Taakkua kiilumut 98 øre. Taava imaattoq. Bajer ataaseq taamanikkut 88 øreqarpoq. Nammineq købmandimut imaluunniit købmandimut aallugu 88 øre. Imerniartarfiliarutta suleqatigiippassuulluta. 2 kroner. Bajer ataaseq 2 kroner imerniartarfimmi. Tassa taama akikitsigaat. Naamik maani. Tassa ernerit, simuut, aamma appeqatigillattaarsinnaasarput soorlu maaniitillugu. Tassa, ja, tassa sungiusaqatigilaarlugu kikkuttuunni pilersoqatigineqarsinnaavoq imaattoq. Piginnaasaqarfigigaanni. Merserisuffissaanngillat. Ilikkaanartariaqarpoq imaattoq. Pitittarfiit suunuku nuuttartut ila allattorlugit. Taanna nalunarunnaartarpoq. Kikkorpassuarsi nipilersoqatigisarpatit? Tassa aamma Danmarkimi nalulluinnakkakka aamma, soorlu højskole, kalaallit illuanni suligama, mekanikeriunnaarlunga 75-iminngaanniit. Taava nipilersorneq aalluttorujussuuara. Taava højskole assigiinngitsunik nipilersoriartarpunga. Nipilersoriartarpugut aammalu aamma Marmorip 25-imi 1980-imi Danstopimi, erinarsortoq Ulla Bak ilagalugu imaattumut. Marmorimi nipilersoriarpugut. Unnuinnaavilluta. Helikopterimi aasikkatta Kangerlussuarmi taava tikikkatta unnuk nipilersoriarta. Taava ullukkut aqaguani angerlarpugut helikopterimi imaattumik Bell 212-imik Kangerlussualiaappaatigut. Aqutaani piumallerluni miltalu. Peqqoqarfiginertarparput. Imaattoq. Quasukkat maanga milaarsinnaavit tassa tamarmik privatimi ingerlakkami nuanneqateqanngilaq. Naasunik katersuakka tassa sulaaffa Danmarkimi uumasinnaanngilluinnartut taama kiatsisoq. Ikkussoraluarlugu tamarmik toqup soorunami kiannersuaq saperpaat naasunnguit. Maannakkut 82-iliilerputit. Siunissaq qanoq takorloorpit? Tassa apeqqutaavoq qanoq peqqitsiginersunga. Tassa aamma naqitsinera qullertarnera, taanna aqunneqapajaarsinnaavoq aamma soorunami isertakka iluaqutaa. Kisianni timik qujanartumik kitseqarnagulu anniaateqannginnama ila qujamasuttaqaanga. Qujamasuttaqaanga.